Бүлүү куоратыгар доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору өй-санаа, эт-хаан өттүнэн төгүрүк сыл эрчийэллэр. Тустаах үлэлэрин аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт коронавирус даҕаны хааччахтаабата, хараҥаччы сайыҥҥы оскуола пандемия кэмигэр үлэтин Бүлүүтээҕи корреспондеммыт билистэ. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолоох төрөппүт Надежда Федорова куйаар ситиминэн маастар-кылаас ыытар. Онуоха кылынан өрөн киэргэл оҥоруутун кыыһа Вика номнуо сатыыр буолан, бүгүн кини ийэтин көмөлөһөөччүтэ. Онтон бу барыта сайыҥҥы оскуола иһинэн ыытыллар. Сэҥээрэллэр эбит дии санаатым. Дьиҥинэн буоллаҕына, били бэйэлэринэн тутан-хабан аттыбар олорбуттара буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Онтон бүгүн зумунан ыыттым. Бүгүҥҥү буоллаҕына специалистар кыттыыны ыллылар, туох оҕолор кытыннылар уонна вопрос иһин биэртилэр. Зумҥа бүгүн 4 мүнүүтэ бэриллэр дьиҥинэн, онно бүгүн буоллаҕына биһиги 30 мүнүүтэ оҥордубут ити браслет харысхал. Инбэлиит оҕолордоох дьиэ кэргэттэр эмтэнэр, сынньанар сайыҥҥы оскуолалара Харысхал аһымал фонда иһинэн тэриллэн улуус дьаһалтатын үбүлээһининэн түөрт сыллааҕыта саҕаламмыта. Бу сыллар устата элбэх дьиэ кэргэн сынньанан, сэргэхсийэн, доруобуйатын туругун чөлүгэр түһэрэн ааспыта. Онтон быйыл хамсык хаайан, хараҥаччы сайыҥҥы оскуола үлэтэ уратылаах буолла. Быйылгы дьылга биһиги 11 дьиэ кэргэни, ол иһигэр 12 оҕону дьарыктыы сылдьабыт. 10 күн иһигэр биһиги оҕолору дьарыктыыбыт. Специалистэр бу куйаар ситиминэн WhatsApp группаҕа, Zoom платформаҕа араас дьарыктары, оонньуулары, күрэхтэри, мастер-класстары ыыталлар төрөппүттэргэ уонна оҕолорго. Харысхал фонда специалистэрэ биһиги оҕолорбутун, дьиэ кэргэттэрбитин кытта эмиэ дьарыктана олороллор. Күн ахсын логопед, психолог, нейропсихолог уонна педагог дьарыктарын ыыталлар. Төһө да дьиэттэн олорон сынньалаҥ тэрилиннэр оҕолор астыналлар. Күннэтэ элбэх маастар-кылаастар ыытыллаллар, үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар даҕаны. Онтон өссө биир үтүө сайын оҕолорго умнуллубаттык ааһара бу буолар үлэһиттэр сүрүн соруктара. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.